Serimónia kulturál tara bandu no kria regulamentu suku ne'e hala'o iha suku Manumera, postu administrativu Turiscai, munisípiu Manufahi, kinta-feira foin lalais ne'e. Sekretáriu Munisipál Asuntu Sosiál Komunitáriu iha entrevista hateten, nu'udar governu apoiu hodi kria regulamentu iha suku refere, nune'e komunidade sira hadomi natureza iha suku rasik. Buat ruma kala di'ak maka ita hodi halo tara bandu. Ida-ne'e tenke fó apoiu. Kuandu ida ne'ebé di'ak liuliu ba ida ne'ebé maka ohin ha'u dehan ona, tanba atividade sira-ne'e, atividade ne'e ligadu. Tanba kuandu tara bandu entre ema ho ema, ne'e ita ko'alia kona-ba ligasaun ema ho ema, iha parte saida, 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 saida de'it. Se ida ne'ebé mak ne'e iha rua ko'alia kona-ba ne'e iha mós benefisiáriu ba ita ema ho animál. Tanba dala barak ita halo lutu ka ita halo lutu hodi hale'u fali to'os ho natar sira, maibé ita la halo lutu para hale'u animál sira. Ida-ne'e mós afeta ba animál mak estraga, ai-horis sira, maibé povu fila ema malu fali. I tolu, ita ema ho natureza. Reprezentante JICA iha Timor-Leste husu ba komunidade iha suku refere, implementasaun kria regulamentu suku uza ho di'ak iha futuru, nune'e bele dezenvolve área floresta iha Timor-Leste. Programa ne'e implementa iha munisípiu hitu, suku 74, iha basia sira ou mota ulun haat. Mota ulun ida, Matara Ulun ne'e, Turiscai hetan oportunidade di'ak ida para implementa programa ida-ne'e. Ne'ebé ita hotu tenke agradese, tanba programa di'ak sira-ne'e bele mai implementa iha ita-nia rai. Ita-nia suku, atu dezenvolve ita-nia rekursu naturais ne'ebé iha ita-nia suku laran. Ha'u fiar katak liuhusi regulamentu suku ou tara bandu ida-ne'e, ita bele proteje liután ita-nia área floresta. Ami kria regulamentu kona-ba lei tara bandu nian iha treinamentu primeiru kona-ba mapamentu uza rai. Ne'e primeiru ami identifika kona-ba mapamentu ne'ebé mak uza rai atu kona-ba ai-horis sira, kona-ba bee-matan sira, kona-ba rekursu ne'ebé mak iha área suku Manumera nian maka atu kona-ba sira la kona-ba mapamentu ne'ebé maka suku nian kona-ba mapamentu ne'ebé maka atu uza rai. Fulan tolu ami halo sensibilizasaun tun ba iha aldeia sira para atu bele komunidade bele ninia, bele atu bele aposta lei ne'ebé maka atu implementa suku para atu bele. Serimónia kulturál tara bandu no kria regulamentu ne'e partisipa husi komunidade suku Manumera, Sekretáriu Munisipál Asuntu Sosiál Komunitáriu, xefe suku, reprezentante JICA no ekipa implementadór no konvidadu sira seluk.